salou puni. Aniu tuang program ta kumna hylou e, program of the marriage ceremony. Mr. Buanthanlung Gangmei and Miss Ningduanluangliu R. Panmei. Wednesday, 11 December 2024, at Town Baptist Church, Tamenglong Headquarter, 11 a.m. Kumna ta kaganv ta kai bam the. Kumna, findeth a wife obtain favor of the Lord. Hylou e, minister swlou nimei ruina Reverend Dr. Namsadai Kamei, Pastor, Town Baptist Church. Moderator, Mr. Guilang Gangmei. Duan tei kumna, hyloumei tei kumna pakailou tuang the, ntaw hei khwang tei kaimei thei lana, aniu khang, mi guayna, guang kariu lana bam the. Hei kumna, lighting of candles twna program ta lou e, kummei tiki, gay ranv nimei khang, pu tuang Centenary Hall khou hei masei gaymei khang twna, kalung khou sw mak nga hui hei swloumei zaeng khou ruina, open khou swmei hei, candle hei kitina kha, guang tang cham khou ni twna lung gaymei ta naimei zaeng khou ruina pu tuang candle lighting ta, sei hei lapatlou tuang the. Kum kan thina, nta thu aniu mathangc khou ta kai da nimei hei, wedding hymn, Holy Matrimony, hei lung hei mi guayna sualou puni, hei pu tuang lu hei mi guayna thau ding lana sualou puni, sualou kanei tu thei invocation. Lan tamei tuang ravsuai tei, aniu ryanzianmei, Pou Dinrei Kamei, Deacon, Town Baptist Church, kamei rui laalou puni. Hei ta luai kanei tu thei, recommendation hei, church kanei tuang, Tamenglong Baptist Church Council, akhatni Town Baptist Church Council, kanei ruina, nowpei khatni nowpouc hei, kanei hei suan nuh the twmei tuang recommendation ta kumna tii guangloumei tei, mi guayna khou kumna declare swlou puni. Hei tuang ta luai kanei tu thei, minister enters, mathangc khou groom enters, mathangc khou bridal march. Tang tei act of marriage hei hei minister swlou pun the. Hei tang khou blessing song, BYF Town Baptist Church nai, issue of certificate and declaration hei minister. Closing song, Miss Gudinliu Gangmei. Mass prayer and benediction by minister. Hei ta kai nimei tuang aniu taw, ta kai nimei duan ha kumna ai reyna highlight sw tuang the. Kumna mathangc khou kumna ta kai khou sw ru khou. Kumna tu tha aniu taw hei, aniu wedding hymn, Holy Matrimony tei, aniu tuang music director tu lead swna, kumna kan, guayna, zianna, ai ding la khou. Nang khou patmei kiu. Neihlamei khang zauclou riu. Kau kapy makmei diu. Mana, bam bam la kho, tau ni khang invocation tei, Pou Dinmei Kamei, Deacon, Town Baptist Church kamei laalou ni. Ravguangc khou suaihiam nei kho. Nthanmei, nthanmei, nthanmei ngamparymei hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jehova. Asei hei Ravguangc nang ruina nuhloumei lungc khou buanc kanei, ning ruina kaikhunc sw nimei tuang duan khou, Ringhpouc Ravguangc aniu guay ruina tam mak bammei tuang tingmik tei gayna tiiguang tangcloumei khang ta, Ringhpouc Ravguangc nang ta kanganvmei nga aniu guay rui thuanc kumei ndauhmei tuang the. He Ravguangc, tau thu program hei kahow puni the. Heipui tuang duan kaguay hei Ravguangc nang khou nsiloupui tuang the. Zaylou nimei khatni minister swlou nimei, lu swlou nimei, sa swlou nimei kaguay nang hym tiswlou pu. Asei tingmik hei Ravguangc, nang rui Kana khou, now suanmei ganv khou, nang tuang ministry kahowmei ganv khou reyliangmei swna nang tuang sarinmei tuang tandai taanv ngammei tei, heipui tuang tingmik nungc nang rui talou kamei tei kumna, he Ravguangc asei hei ni nang ruina nzianmei kaikhunc khou khatni heipui tuang guang bammei congregation khou nang rui tandai talou pu o. Sarinmei Ravguangc, heipui nungc tei zang tamei drakha tei, kahu nungc ni, tau ni zang da tow makmei tuang, tingkauh tuang drakha dui tei tiiloumei tei asei hei ni, Ravguangc nang ruina guang bammei kaguay khou ni nang rui tandai talou pu o, nang tuang suaihiam bun kailou pu o. Swlou nimei tuang, nowpu sw nimei kanei khou ni, Ravguangc nang tuang sarinmei tuang tandai talouna ramh guay ni nthuihmei khou, nang ruina nuh ding the, gay the twloumei khou tei taanc pat ngam khang suaihiamlou pu tho. Sa swan kahow nimei kaguay hei nang khou silou the. Kahowmei khou rui luan maksan nang ruina meic guayna ti zaeng zaylou pu tho. Thuk kumna, heipui tuang now suan nimei tuang duan khou nang ruina nowpouc sw nimei, nowpei sw nimei kanei khou khatni minister sw nimei khou, program zaylou nimei khou, nthukmei tuang tandai talou pu tho. Suaihiamlou khang thuloumeipu hymdaihmei Ravguangc Nac Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui Pu Ravguangc khou thuanc kuna nai e. Amen. Mpeyna thuanc ku the, kalum chuyna kalumlou kan the, aniu tuang service gayna, nthuihna khatni manimna takai pan the twmei lum gay the. Kumna tau hei, aniu khang recommendation tei church kanei ruina tiiloumei tei nai the. Heikumhmei zaeng khou ruina tau thu, aniu tuang now suan pou tei, now suan le nimei pou, minister tei, tau hei, pu tuang now suan bam khou kamulou khang kata kau pu tuang the. Tau thu, aniu tuang now suanlou nimei pou minister tei kabam khou lalouna bam the. Kumna tau mathangc khou, nowpouc akhatni katuang party tei tau guanglou khang kau tuang the. Pu swlou nimeipu tei, Nowsuan bam khou guang tangclouna bam the. Kumna ta mathangc khou, aniu ruina, zauc nina, akhatni nkhwanna, chakhwang swlou khang bammei, nowpoupu tei ta guat thang, khang kaganv ti the. Meic gayna ruina, kamei guloumei ganv khou, katuang bam rian khou tei, guat tangclou bu the, mei na chakhwang swmei swna, mathangc mathangc swna dingthaulou khou. Kumna kamei pei ruina guat tangclouna pui hei, adia thangc ruina meic guayna bam kailou dat khang sa pu khou, guayna dungc kailou dat khang tei, thayloumei tuang the. Tau hei nowpei khatni katuang team tei, thangc mathangc swna gulou khang kai tuang the. The kumna tau thu, nowpouc khatni nowpei suanlou nimei tuang bam tei guang tangclouna bam the. Kumna aniu tuang suanlou nimeipu minister baanc khou tau now suanmei tuang khuang ganv tei kakhou nsilou the. Thuanc ku the. Aniu tuang moderator rui, church kanei rui, Bunthanlungc Gangmei akhatni Ningduan Guangliu ti hei Christian tuang now suan sw nuh the twmei tuang recommendation tei tiilou the twna taw e. Akhou handover swlou the, mi khang tw ruina thuanc kumei ndauh the. Daringmei swna, aniu ta damcloumeipu Ravguangc, Kaipouc guayna Kaipouc, Poubauhmei Jehova ta thuanc ku e. kamei rui kaluluimei, Buanthanlung, akhatni Ningduan Guangliu R Paimei, kanei ti hei, kaikhunc babaihmei, nam babaihmei, phwamling babaihmei, puipu babaihmei khou rui, tina lungc guangloumei tei, samsuilouna. Nsei hei, Ravguangc latpiu, puipu latpiu, akhatni phwamlingmei lat tei piulouna. Aniu guay ma khou, guangna, nganv gaymei, akhatni twna gaymei, nowpei, nowpouc, kalun gaymei, kaphay kabaanc, kamei kamaan thuimei, kanei hei guangna dinglou bam khang ta, Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku pui tuang e, kumna kapui kapu nunc guay, makuat chuyna makuatloumei, ncham chuyna nchamloumei, zaylou mak khang tei ni thuanc kumei ndauh pui tuang e, katuang katuang society, katuang church rui na, mpeyna kadatlouna, kumna rih ngamna lungc nimei de twna, kadilou chuyna kadina changzaloumei khang tei ni thuanc ku pui tuang e. Kumna mi lat tei, piulouna kanei rui sei hei, aniu kaguayna ta invite swlou puna, guangna bam khang tei ni thuanc kumei ndauh pui tuang the, kummei zaeng khou rui. Sei guanglou bammei, kaikhunc kanei, church kanei, hina ramma, kabam babaih thangc rui church si zumei khou rui na, chana puna swmei, poutau pumak swmei, invitees swna guangloumei, kaguayna tei ni, Kaipouc Khrista zaeng khou rui na, welcome swlou e, Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei tei, meic kathuicna khou naimei sw diu, khatni now suatlou pui tuang, suaihiam tei, kanei kai kakhunc khou na ramma, aniu guang bammei, kaguay khou ni, Ravguangc Kaipouc rui, tiikailoumei sw diu o. Mbu layna, aniu twna ganv nunc guangna bammei kaguay ni, mi kummei tuang gay kamei ti hei, zauc lana, hei khang suang gay ranmei, hei kumna sw ne twmei tei, machutna rigunna bam khou no, twna, twna ganv nunc guay ta kaluaina, Kaipouc Khrista zaeng khou rui, abiak thangc rui, appeal sw pui tuang e, akhatni zaeng pui tuang e. Mi hei, sangay pui tuang, akhatni neihla pui tuang, singkhiumei tuang, Ravguangc latpiumei tuang, khatni phwamling latpiumei tuang, puipu latpiumei tuang, kiu ding the, twmei hei. Duan gaymei sw puni, lungc guang pumei ganv khou twmei tei, mi tei machutna rigunna, twna ganv swmei guay tei bam khou no, twna kumna salou ni tuang e. Kaipouc Ravguangc lat rui na samei thei layna, aniu maansei na ti hei, Kaipouc rui na kalun rui na damclou tuang thena kum sa e. Damclou khou tei, Ravguangc rui na, ntumei gaymei swna damclou kho twna thu salou tuang e. Kummei chu tiki kaneimei kaipumei ganv khou, Poubauhmei Ravguangc Jehova rui na, nganvmei ti hei kalun rui na damclou tuang e, twna kum sa e. Kumna kathumhmei kaidammei ganv khou, Poubauhmei Ravguangc rui na, nganvmei hei, karana bam si thi cho, kum zaeng khou rui na, kapam kage nai e, twna Ravguangc rui, aniu nganvmei ti hei, tina zip thei mang, mangna tina ziplou e na kum sa e. Kumna ziplou lana, kamei rui, aniu tuang nakpai tuang gi hei, ta pat lana, karou tei la pat lana, mi hei rui na, ntumei kapam khang kasep ni the, twna Ravguangc rui, aniu tuang nganvmei tuang nakpai hei, la pat dat lana, ntumei twmei tei kaseplou tuang the, twna kum sa e. Kaphay khou rui la pat tu ram e, katan khou rui la pat tu ram e, hei khou rui na, kanang khou rui la pat tu ram e, kapi khou rui, hei khou rui na, kaguang ni khou rui, la pat tu ram e, kummei ki, kakuay khou rui ncham rap rammei tuang standard. Ntumei le, nganvmei, kanei, mazaymei khou tu rui na, la patlou tuang the, twna kum e. Kummei zaeng khou rui, ntumei nunc rui, nganvmei ta champouhna lung ni ne, hei kumna, nganvmei nunc rui, kanow kana ta, nzianna, kungna, kadanna lung ni ne, twna, Ravguangc tuang latkaeng kum hei, mi zaeng khou rui na, Ravguangc rui na samsuilou kan mak khou tei, meic ganv khatna rui sini, tintam dat nuh mak khe, twna sa bammei tei, now hei, ntumei hei, nganvmei tuang, nakpai dau khou rui, la pat lana, kalun luina damclou tuang the, kapam khang damclou tuang the, ryanramei ganv khou, neihlamei ganv khou, nowpu swna khatni nzianna kungna kadanv khang damclou tuang the, twna, Ravguangc latkaeng Bible khou rui na, hyloumei lat tei, nsei kumna ningtowlou dat tuang e. Kumna kaneimei khou rui, nsei hei, now suana bammei, tuang program hei, Buanthanlung ga, lu Ningduan lu R bammei, mi tuang Christian tuang now suan thukmei hei, mi hei, tingkauh kandih thangc now suanmei tuang, ki, hei na kum sa e. Kumna aniu, Christian mei nunc guay, lwmloumei nunc guay hei, aniu hei Khrista tuang nowpei sw puni the na kum sa e. Kumna Poubauhmei Khrista rui na nowpouc sw puni the na kum sa e. Nowpouc rui, nowpei ta kariu khang, karuhna bammei kum, akhat nowpei rui, nowpouc ta how khang karuhna bammei kum, aniu ni na, mi tuang kandih khou lungna bam khou, karuhna bam nina the na kum sa e. Karuh suina karuhna, nowpouc ta ariu khang tat puni the, twna, Ravguangc tuang latkaeng na sana bammei tei, aniu nowpouc, nowpei swloumei ram gay hei, Khrista ta laaloumei ram gay hei, Khrista ta lwmloumei ram gay, charynmei tuang sangaymei kiu ding e twna aniu machutna riguanna bam mak khou, kumna suai mak nga kandih ram khou, aniu now swan tang mak bam khou sini, tingkauh thangc suai mak nga Poubauhmei rui aniu tuang nowpou swna, aniu rui katuang nowpei swna ariu tow puni twmei tuang Khristianmei tuang hope, great hope, machun daihmei tei aniu nthak mak bam na khou, kum bammei ganv khou aniu phay sui mak nga lungc puni the, akhatni Ravguangc tuang suaihiam tei chakbi chakbam makmei tei Ravguangc rui tiilou puni twna kum sa e. Kumna mi khang tei rui, nsai hei, now swanna lelou tuang the, mi khang tei the, kumna sa aniu sualou tang mak bam khou, suai mak nga neih khat pu twmei kiu thu, aniu tei ni suan puni the. Mi nunc kiu, maansei aching, aching, aching kading tha makmei million ta invite swlouna, invite puni, kumna aniu hei, nowpei swna, Poubauhmei ma puni the, Poubauhmei ta ariu puni the, sangay e, hallelujah, Ravguangc ta thunc kun bam khou nzianmei nunc guay thiu, Khristian sw towmei sanam gay hei adih kam gay cho, mi zaeng khou rui chabuan nunc guay ni, kandih ram khou ni rih ngammei lungc khou, akhatni tingkauh thangc kani ni rih ngam mak khou tei Poubauhmei ta ariuna, Poubauhmei now twna, meic guayna, kaluaina zaenguaylou e, khatni Ravguangc tuang latkaeng tei, suaina, rav palou pi tuang e, chuloumei, thayloumei, kathuicna khou kaipouc Ravguangc tiiloumei sw diu mbu layna, sei hei nowpou, akhatni nowpei, Guanthanlungc Gangmei, akhatni lu, Ningduan Guangliu Arab, nangnei khang thukna mi tuang la, kum sa, mi tuang guay hei, makum suina, makum, lou mak khou tei, neihlana. Ai tei thungc ku the, kumna, ai rui kanei khou latkaeng khatna kum thanlou ni e. Tau hei, phwamling kanei ruina recommend swloumei thei lana, nai khou kata lana thanlou ni e, Pou Guanthan khatni lu, Ningduan Guangliu Arab Pamei, nangnei kakhou Khristian tuang, phwamling rui swloumei tuang, now swan, swlou nuh makmei tuang nai bo. Mak kani, ai tei thungc ku the, kanei kakhou Khristian tuang now swan swna phwamling rui swlou nimei tuang nuh makpui tuang mak ge na kum sa e, gay e thungc ku Ravguangc siangmei na tiiloumei sw diu, kumna, kaneimei khou thanlou di ni e, Pou Guanthanlungc Gangmei nang lu, Ningduan Guangliu Arab Pamei ti hei, phwamling rui Khristian now swan swloumei now khang swna la ni tha. Gay tei thungc ku the. Kumna, lu Ningduan Guangliu khatni thanlou, lu Ningduan Guangliu Arab Pamei nang Pou Guanthanlungc Gangmei ti hei, phwamling rui Khristian now swan swloumei ganv khang swna la ni tha. Gay tei thungc ku the, kaipouc Ravguangc siam gayna tiiloumei sw diu. Kumna kanei kakhou ni swlou nuh makmei tuang mak ge tu e, kumna neihla thena kum sa e, kumna kanei ni phwamling tuang Khristian now swan swloumei ganv khatni now swna, lasuina lana lungc ni the twna kanei ni taw hei sana bam e, mi zaeng khou rui mi tuang tei ta kanimei hu khou Ravguangc khou pumtan nei khou. Tingkauh thangc, ringna bammei Ravguangc Poubauhmei Jehova, aniu pupouc Adam khatni Eve ta Eden pikuan khou kaikhunc swna lingthauloumeipu Poubauhmei, nang rui maansei na ti hei, nganvmei khatni tumei swna damclouna, nsei hei Ravguangc rui nzianmei, aniu rui nzianmei, Guanthanlungc Gangmei, akhatni lu Ningduan Guangliu Arab Pamei kanei ti hei ni, samsuilouna, phwamling kanei rui, khatni kanei rui, kaikhunc kanei rui, rana, nsei hei, kanei ta kaikhunc duilou khang swna guangna bam e. Nzianmei Ravguangc kanei rui khou pumtan madan buna tiilou o, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui keylou o, kumna lui mana bang ata ni, sa nimei dinmei guay khou hei, tingkauh Ravguangc tuang pumtan khatni suaihiam tei tiilou o, kumna guangna bammei meic kathuicna khou ni, Poubauhmei tuang tam makmei zauzian chuzaenghmei khatni sei hei, now swan swloumei tuang suaihiammei meic kathuicna khou tiilou pu o. Khrista Jisu khou thungc ku nei tuang e. Amen. Gay tei thungc ku the, taw thu kanei khat le khat khou, latryan sw nimei tuang ganv tei kumna laalou kho, kumna nangnei bag tei kari pat ro, kumna lu ruina bouquet tei guangna laalou o. Nei, bag tei nzat bag tei kumna kari guanglou o, kumna nangnei nzat ban tei kumna selou tho. Sinchuna selou o, ai rui sa kamei tei kumna, nangnei khat le khat ta ni phangc suina phangclou tho, kalam thu nangnei khat le khat khou. Nek ai zi mang ta ni sa tuang e, kanei hei khat le khat ta how ni hak ta bam tuang e ke, nek khat khat ta how zap mai na ni zauc nuh mak kani maram rui how puni na, ping ping a ni ngen la, ngen la bam tei, nsei thu ngen phing phing ngen tho tu tuang si da. Zauc china zauclou tho tu tuang the. Kalam thu kanei khat le khat khou latryan sw pui tuang si na. Kumna taw thu abungc, Guanthanlungc, nang rui nang tuang khampui khou tei ntaw thu latryan kumna sw ru khou, ai rui sa, tei mi tuang latkaeng rui nang salou pu tho. Tira mak sinu pung the na kumna ning e, chu kam pung the, kumna sa ru khou. Ravguangc khatni, Ravguangc khatni, Mathiu ma khou, Mathiu Pou Buanthanlung Gangmei ai rui Ningduan latryan sw e. Nang tii tang mak san. Nau ni puni. Pumsi khou nang ata apanty kham now swna tuang ku the, nai ban de palu dana khat khat bek tei kumna zauclou, kumna taw hei, kanei karihna padatmei sakhi daihmei e, mi kiu thu, khou, kanow tuang, ai swlou kan the, taw kumna lialou ta tuang e, kumna Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw kan di tho, hei kumna kaneimei swna kanei hei khat khat bek tei karih guanglou da ro, kumna alu ruina bouquet tei kumna laalou da pu khou nai de. Khat khat bek tei nai zarihlou da pu, kumna nang nai nzat bek tei kumna silou da ro. Sani bo. Kaina di da khou, khou na. Kumna tu taw hei, lu, Ningduan Guangliu. Hei, swmei, Buanthanlung Gangmei khou tei, katuang latryan ni taw kumna, sw dat puni the, mi guayna king swni kinglou lou khou. Ravguangc khatni, Ravguangc khatni, pumling mathiu ma khou, pumling mathiu ma khou, lu Ningduan Guangliu R Panmei, lu Ningduan Guangliu R Panmei, ai rui, ai rui, Pou, Pou, Buanthanlung Gangmei, Buanthanlung Gangmei, nang khou, nang khou, latryan hei, latryan hei, sw e, sw e, twmei thu, twmei thu, pumling rui, pumling rui, nang ta, nang ta, Christian, Christian, now swan swna, now swan swna, sualoumei, sualoumei, gaanv khang, gaanv khang, swna, swna, laa ni the, laa ni the. Ntaw khou rui, ntaw khou rui, auna, auna, theihmei rui, theihmei rui, tintam mak san, tintam mak san, si khou puni, si khou puni, gay khou puni, gay khou puni, neihla, neihla, ryanra khou puni, ryanra khou puni, swnu, swnu, nownian kai puni, nownian kai puni, pumc gay, pumc gay, pumsi khou puni, pumsi khou puni, nang na ta, nang na ta, apanty, apanty, akhampu, akhampu, gaanv, gaanv, swna, swna, nzianna, nzianna, kungna, kungna, lungc ni the, lungc ni the, twna, nang khou, nang khou, ai rui, ai rui, latryan, latryan sw hei, the, sw the. The, palou da pu tho, thungc ku the. Kumna taw thu kanei khat rui khat khou latryan tei swlou kan the, kum zaeng khou rui kanei tuang latryan tei tithuiloumei swna, kamun makmei pan run tei kanei tuang ziammei tuang tiiloumei sw di tho. Kumna nowpou rui nowpei khou tinmei tuang tei tii khang tei, buainei tei lungclou tho. Nowpou khang, nowpei khang tinmei tuang ban run tei ntaw tii khang guang tho, nowpou khang tii guang tho. Tho, gaanv gay e. Neih khat kiu nang ni gaanv da khou now swan puni. Pa tii tho. Neihla the thungc ku the, nang kai de tho, zang zang kai de tho, lai le na kai o. Nang ta photo nam mak tuang de. Lai de tho, kumna nang nai tei, khat khat bik tei kari walou da ro, kumna alu rui bouquet tei la da kan o. Kumna nang nai baan tei kari palou o, ring tiilou nimei bak thang tei. Kumna sinchui ni silou o, sindung nuh mak khe, kumna ringlou nimei tei, nang baan. Baan zung khou tei katina kari kahou. Kumna mi la kang e, abung Buanthanlung ruina kumna salou khou. Pou Buanthanlung Gangmei, ai rui, lu, Ningduan Guliu R Panmei, nang khou, swlou kamei, salou kamei, latryan tei, tingthuiloumei, swna, kamun makmei, kachak banun hei, Pu Ravguangc, Nampou Ravguangc, akhatni, Bumaengh Nthanmei, zanc khou rui, Nang khang atuang nzianmei tuang kaipat swna tiilou tuang the. Baanv kapi chuna kapi lou tei khou. Nai be thang ni kari palou da ro. Ni kha kata kasiam lana tini hana tu bam tuang e, tinu makna sei kadaw chamei nai ra thena. Ni la hana sin mak tuang the. Peyna thungc ku the, kumna khampu rui, khampui khou, kamei swlou kamei larian tei tithuiloumei swna, kamun maekmei kachak banun tei kaipat swna katuang nzianmei tei tiilou kan the, kumna taw ni, nowpei ruina, nowpou khou mi tei kumna tiidatmei sw ru khou, kumna nang nei abungc tei biak thang e guanglou da tho, nang nzianlouna, Puilau tei tiilou. Gay the thungc ku the, nang gay lat na kei de tho. Kumna nang nei tei khat khat bak tei kumna ziri palou da khou. Kumna taw hei lu, Ningduang Guangliu nang ruina mi tuang larian ni swlou ta kan the, khat khat baanc tei kari pat da tho, mei tinimei baanc tei kumna silou da tho. Ai samei la khang tei kum salou khou. Lu Ningduang Guangliu R Panmei. Lu Ningduang Guangliu R Panmei. Ai rui pou nang swlou kamei larian tei tingthuiloumei swna kamun makmei atuang nzianmei kaipat swna Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, akhatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui tiilou tuang the. Baanc tei kaphi chuna kaphilou khou. Ni kha kha pui pu bam na salam ni sw tang bam the. Sei thu Ravguangc ni nzianlouna salam ni sw tang na bam tuang the, thungc ku the. Kumna ntaw thu, choir tw ruina blessing song ta ntaw hei swlou rey kham na khou, kum tang khou ruina kalumlou datmei tuang ganv de kum la khou. Hei bek thang ku ni na ni. Mei loumei ta lou suimei ti ni ni. Tuang mun ta lak lou o. Ngai ram, kalou tei khou ni. Lu katuang bouquet tei laalou tei. Khat khat katuang khat. Ni. Ni suan thau pun thamei di khat. Hong li lak e. Suan kan di o. Khou kailou. Ravguangc ta thuanc kulou khou, charynmei kaipouc, maansei na ta kalun rina damcloumei Ravguangc Poubauhmei Jehova, Ravguangc nunc ryanzianmei, nunc ryanzianmei, buan than lungc gangmei, akhatni Ningduan Liu R Panmei kanei ti hei, samsui ruina sei hei, phuamling rui Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc zanc khou rui, Reverend Napsarai Kamei, Pastor, Town Baptist Church arui kanei hei nowpu di the twna Poubauhmei sualou the, meic guayna ma khou Ravguangc ni hymdaihmei sw kan ni tho. Kanei rui kaikhunc sw lungc thau pumei ganv khou, Ravguangc na tuang suaihiam tiilouna kanei khang Nac Mpouh aluh gaymei Ravguangc rui tiilou ti tho. Panty lungcsin lungcmei nowpu nei sw kan ni tho. Tingpui mui ruina lungcmei, samthan luthan layna lungcmei nowpu nei sw kan ni tho. Pum gay rari gayna Poubauhmei nang ta thuanc kuna ravchap tana lungcmei nowpu nei sw kan ni tho. Kanei tuang kikta ruina ravchap tana meicpimei ga swna, Poubauhmei lungcsi lungcloumei khang titu tizanna kakan nimei ta simrui swna, kakan nimei ta nzianmei swna zay thau ngammei kikta tei lungc pat nuh khang kanei ruh khou na tuang suaihiam buna tiilou ti tho. Pum gaymei le rari gaymei tei mbuna tiilou, Ravguangc na tuang healing tei bu kana ravchap tamei nowpu nei swna bam khang suaihiamlou pw tho twna hei guay hei tingkauh thangc aniu ta nowpu swlou nimeipu, aniu tuang nowpou swlou nimeipu Poubauhmei Khrista zanc khou rui Pu Ravguangc Jehova khou thuanc kuna neimei tuang the. Amen. Nai phay swmei bo. Kum ka de ni. Mi now lanimei thu, nei khatna thu rui na lung thi cho. Mi now lani ram tho. Tau thu kanei, now sualoumei tuang, kalang tei luilou the, tau thu kanei, kamun makmei kachak ring rui ni, kanei sakhi swlou kan the, mei zaeng khou rui tau thu kanei, chepa khou ruina, hyloumei tuang, lairik khou ruina kanei sui swloumei tuang tei, kumna la de khou. Kum tei. Nai kum kalung parap lou khou de ni, panu di ni. Khou ni nai ke nang tuang tei ti thom the ni. Ya khai khui nang, bung ma tha lu sala khou se. Tingsanglou bam ni tuang the sui ni swlou de. Nang zan ni sui ni hylou de. Ni. Lu na ni guangna swlou de. Ni kanei mu de. Gay the, nowpou khatni, nowpou rui kanei tuang muk khou rui, lairik chepa khou tei kanei tuang suai tei kumna tiilou the, thuanc ku the, kumna tau thu, nowpou khatni nowpei kaibei thangc rui nina nzianlouna, guangna, witness tei sakhi tei guangna swlou khou nzianlouna kalum guanglou pw tho. Kulom nai de, lung gay riu. Hei khat number 1 tei swlou. Kapou rui ni kumna kanei nu kata swlou tu e. Thuanc ku e, nowpou khatni nowpei kanei rui ni, now sualoumei tuang certificate khang tei kanei sui swlou the, kumna mi hei ai palou ni the, aniu tuang Nrukmei Baptist Churches Council ruina hyloumei tuang certificate the, kumna karuh khou tei RBCC twlou e, Certificate of Christian Marriage, Nrukmei Baptist Churches Council, this certified that Mr. Buthanlung Gangmei, son of Mr. Late Negumang Gangmei, of Tamenglong and a member of Town Baptist Church, and MS Ningduanliu, Arapanmei, Ningduan Guangliu, Arapanmei, daughter of Mr. Hukiwang Arapanmei of Tamenglong and a member of Tamenglong Baptist Church, were united in Christian marriage on the 11th day of December 2024. Having been recommended by the church or churches of the bridegroom and the bride at Town Baptist Church, in the name of the blessed Triune God, at his age 33 years of age of her 31, in accordance with the rite of the church and with authority vested by the Pastor Council of the Rongmei Baptist Churches Council. Kumna hylou the, kumna minister tuang, pastor tuang suai swlou the, kumna kanei tuang suai ni hylou the, hina ram nga, kaikhun kanei tuang groom family khou rui, akhatni bride family khou rui ni kumna tiilou the. Mi tuang certificate nangnei khang phuamlingmei tuang swna, Kaipouc Khrista zanc khou rui na tiilou tuang the, mi hei nangnei chakhwang swna, lou swna, lou nangnei tuang panty khou, lungcna bam khang ta mi hei tiilou tuang the. Abungc ni mi guang laalou dat tho. Kumna nangnei, gay the thungc ku the, abak thangc katina kari kulou da ro, nangnei. Nangnei khat khat baanc tei silou da ro. Alu rui puk khe tini la de ni, tini la de nu de. Ravguangc na kang rui na, salou kamei tei kumna, Matthew tuang chapter 19 tuang, verse 6 khou salouna. Mi tei kumna, Ravguangc na kang rui sei, Ravguangc rui na samsuilouna, nangnei ti hei, now khatni gaanv, nowpu swna, dualou kamei khou hei. Nangnei rui ni, akhatni meic baihmei rui ni, nangnei ta tii tam dat mak sw kan di tho twna kum sa e. Theihmei rui, nangnei ta tii tamloumei rap mak nga baihmei rui, nangnei khat khat ta ni tam dat nuh mak ge, kumna meic baihmei rui ni tii tam dat nuh mak ge twna hyloumei lat tei, ntaw hei, Reverend Namsalei Kamei, Pastor Town Baptist Church ai rui ni kaluaina kau palou dat tuang the, nangnei ruh khou Poubauhmei Ravguangc tuang nchunzaenghmei, neihla zaeng gaymei tei naimei sw kan ni tho, nangnei tuang ruh khou lungc kaina kakhou lungc kai khou, nangnei ruh khou Ravguangc tuang zapan gaymei tei nangnei khou lungclou ti diu, khatnina kamik phang tw rui nangnei ruh khou phanglou tan tana bam pu diu, akhatnina katuang baanc pum daihmei tw rui na, tatpatna taguangna lungcna lungc kaina bam khwan sini, kungmei tuang neihlamei tuang azuh naina bam khwan sini, kamei rui, kapuang katuang baanc pum daihmei tw rui nangnei ta sungclou tan tana gakloumei sialoumei tei tiilou pu di tho twna ntaw hei ni, Ravguangc rui samsuilou kam khou tei meic khatna rui sini khat nangnei rui sini, theihmei rui tii tam dat mak san tho, zay phak dat nuh mak khe de twmei Pu Ravguangc, Nac Pou Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc zanc khou rui Reverend Namsalei Kamei, Pastor Town Baptist Church ai rui na suaihiammei kaluaina tiilou dat tuang the. Mi tuang suaihiammei ntaw khou ni tingsaengzaeng naimei sw kan ni tho. Amen. Thei tuang tei ziri palou dat tho. Ai the thungc ku the, kumna ntaw thu, nowsuatmei tuang hei, lui guang the, kumna mathangc khou thu, moderator khang the, kumna ke taw hei salou dat nimei thu, kaluaina salou dat nimei thu, Buanthanlungc Gangmei twmei tei kala tei karana khat ta gu tuang ke taw thu ganv nei ding bam ni hini, mui na how ding hini, kum zaeng khou rui na, Buanthanlungc twna kawmeipu hei, kala tei lu miss twna sa bammei tei ntaw thu, mistress twna sa khou ni tabui sa khou cho, kumna sa kam puni the, kumna Ningduanliu Arapanmei hei Buanthanlungc now di the twmei hei ntaw kau palou tuang the, guayna banhiulou khou. Kala sa, kala tei taguimei ganv khou tei, lu Ningduanliu Arapanmei tini kapu rui na duang tuang the, kummei cha tei kapu rui duang gummei ganv khou tei, Pou Buanthanlungc Gangmei rui kanow khang the twna pana zay kamei tei, pu zay kamei khou tei ntaw kiu, kanow di hini, Buanthanlungc now di hini twmei tei nsei hei mi tei ni declaration swlou tuang the. Kum zau rang ganv na sa rui na zang khou chan da khou how tei hei tu Buanthanlungc now kan kum di hina twna nkhum sim twlou kai pu tu de twna salou ni tuang the, mi thukliangmei the. Kumna nsei ni kaluaina mi hei declare swlou tu tuang the, mui na baniw da khou. Thungc ku the, kaipouc rui na suaihiam, gayna tiiloumei sw kan ni tho, guang makmei guay khou ni, akhatnina kaikhunhmei guay khou ni, kanei ruh khou ni, Ravguangc tuang chuzaenghmei ni lazaeng gaymei tei naimei sw kan ni tho. Kumna mata khatna kha pibum kalou the, Ravguangc khou pumtan neilou khou. Ringhpouc Ravguangc le thuanc ku the, kumna suaihiam mana, mi tuang kaikhunc kanei rui now suan khang twna Poubauhmei nrena bammei, kalumna bammei ravsuai ta Poubauhmei dawlouna sei guang tang luna, bun than lungc akhatnina, lu Ningduan Guangliu R Panmei kanei ti hei kaikhunc duloumei tuang lam tei luailou the. Kumna mathangc khou taw hei reception tuang program tei ta keyna bamna puni, Poubauhmei Ravguangc tuang chuzaenghmei tei meic kathuicna khou tiilou puni khang Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuanc ku nei e. Amen. Kumna taw thu arrange swna bammei nunc guay tei ruina, nowpouc khatni nowpei dungc nimei bam khou tei, khoutei kumna guang duangc ra khou ni hei ni, kahu khou dungc ni ni, nangniw akhui kahu khou lou the gay ni kum rap, mi phay khou lou the gay ni kum. Na, alu tei ni khoutei guang dungc nuh the, khoutei kumna kathei khoutei dungc nuh the. Ngai the, man ta thu, aniu meic gayna ruina, nkhwanna bammei, aniu guay ruina, tarina bammei tuang, now suanmei tuang taanv tei, aniu minister ruina, taanc chuyna talou the, ma aniu luai padak khang sw puni the, ma ta zayloumei bet, thangc rui ni, ta suan thanloumei, duan thanloumei kai na pu nai tei hei, congratulation, akhatni best wishes tiilou the. Kumna aniu tuang service ta luai padak khang sw khou, ta luai padak nimei tuang ganv khou hei, aniu tawna swmei, aniu kaina swmei, Miss Guidinliu Gangmei, kamei ruina closing song khang ta swlou puni, kumna swlou kanei tu thei, aniu meic gayna mass spoken prayer lou puni, kumna laa lana benediction luailoumei tei, aniu tuang minister ruina luailou e thei, pu tuang ganv hei kumna luailou puni, ke mathangc khou reception tuang program ta kumna nsukna takei pun the twmei ta salou tuang the. Ta Miss Guidinliu Gangmei kamei ruina closing song ta guang swlou pu tho. Thanks for lage. Thank you do. Closing song khang luzan ruina rey reyna khwan ni program che thei khou ta ni nguayna zana chwn chamlou khou. Hello. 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 Hello, check. Hello. zing, dui luat azuh naina bam sini, khoutei Ravguangc daeng khou bamna, kakhou duplouna bammei thei, Ravguangc rui na nkhavlou puni khatni suaihiamlou puni. Meic guayna khou ni, bumei tuang Ravguangc tuang suaihiam tei laatowmei sw puni o. Kumna ta hei aniu meic gayna suanlou thatmei kai na pu nei khang hei, aniu guay rui na kaikhunc thangc rui na huayneylou nina akhatni suaihiamlou nina guangmei tuang ravsuai tei ntauhmei guayna mass na lou khou. Kumna hei luai sini program akhatni takei dat puni, hei khang tani nthuihna gayna nani matakei khang ta guanglou gaymei aniu mathiuna rui na huayneylou nu khou. Guayna huayney kai kani ta tuang khatmei, Sainow Suanpou, minister rui na amen ta thu, kabalap ne. Guayna kalum khou. Ravguangc Poubauhmei Jehova, Ravguangc na ryanzianmei ni ryanzianmei, guangthan guang gaengmei, akhatni Ningduangliu R Panmei kanei ti hei, sei hei phuamling rui Khristian tuang now swan tei Pu Ravguangc na pou Ravguangc Bumaengh Nthanmei Ravguangc zanc khou, Reverend Sadai Khamei, Pastor Town Baptist rui swlou kamei tuang pram duan guay tei gayna luai kei the, Pu Ravguangc na ta daihna thungc ku the. Kumna nzianmei guay rui, kanei ta dulou kamei kaikhunc than khang tei, huayneylou kamei ravsuai tei Poubauhmei nang rui dawlou makna ta thungc ku pui tuang the. Kumna mi tuang pram rui the, reception ni ta kaina bam puni, kumna kin taw tuang duan khou tei aniu luai kaimei le kazauhna, Pu Ravguangc tuang suaihiam, na Pou Khrista tuang zauzian, Bumaengh Nthanmei tei meic kathuicna khou taw khatni tingsaengzaeng naimei sw puni tho. Kaipouc Khrista zanc khou. Amen. Gay the. Mi tuang minister rui na, now swan tuang Kamung talou nim tei taanchuina talou kan the. Kumna ta thu kaikhunc than khatni new couple Mister Buan khatni Missus Ning kanei ta kaluaina kumna congratulation na kumna tiilou tuang the. Kumna kanei lungc ku nimei duan khatni the. Ravguangc rui kumna chaengzaylou laki gay twna bam kan di tho twmei tuang wish ra kumna tiilou ni tuang the. Kumna ta thu aniu tuang mathangmei duanna hylou bam khou kumna ta kailou khou ni ning the. Reception hour twmei kumna naina bam e. Mi khou ai ta ding bammei rui zaylou pun the. Heikumna mi tuang nowsuan mung khang kaulou twna guang chuyna guang bam gaymei khatni program khou kazauh chuyna kazauhlouna huayneymei le, nang tuang presence tei guang chuyna guang lam khang ta kaluai dana neihlamei khatni chaeng thu niwlou dat kaluai tuang the. Aniu tuang duanna kumna kat kei naina bam the. Chi khou ni kumna naina bam e, kalaimei swna thu ta wa kum puni twmei tithay bam khe. Mi zaeng rui na aniu tuang program khou print swloumei tuang theilayna tat kei pun the twna meic gaymei khou kumna sandauhlou tuang the. Reymei khou swna aniu khang kat kulou dat kaluaimei tuang ravsuai e. Town Baptist Church tuang former deacon, Mister Dizuan Rayang Guanmei, mei rui kumna chamdalou pu o. Kabangc dungc bam twna ai ni how chang mak khe, kum si chamdalou pu o. Heikumna mi ta luai kan e tei, aniu khang nuh gaymei lu special song na Mister Eli Bey Riakmei khou rui kumna phungclou puni. Kum kan e tei, wedding cake kakmei tuang nganvna kumna nai pun the, mi ta ni kapouc karam swmei nunc rui chamdalou bam khwan tho. Mi ta luai kan e tei, a moment from best man. Nowpouc pu kapam gay liangmei khou rui na, tabui tuang items lian ni la zo, latsalou ni ni, alamlou ni ni. Mate drama pan ni than khe, meic gaymei kumna khwan mak gaylou khou. Mi ta luai kan e tei, words from groom's family, mi hei sei now sualou kanmei Mister Buan Kaizang rui lat salam tuang nganv nai puni. Mathang khou rui na words from bride's family, nowpei pi Kaizang rui kumna sala dam nganv nai puni. Mi tei luai kan e tei song presentation ye Mister Lungyang Pamei, apou Lusuan Heimei pou tu khwan the ning the. Mei ning bam mak kan tuang the ning the. Mlana mi ta luai kan e tei speech from bridesmaid, nowpei pui kapam gay liangmei, kata nduang gutmei zat hum rui lat saloumei kumna nai dat puni. Mi tang kaluai kan e tei, Mister Buan tuang chabuan kakin chamlou bammei khatni kanmei, aniu Town Baptist Church tuang BOF rui kumna kanlou dat puni. Kan e tei vote of thanks mi hei kakhut mazanglou ni khwan the, mi tei ni chamdalou tho. Kum kan e tei, aniu benediction na Reverend Tazian Kamang Khamei, Pastor, Sonam Baptist Church mei rui kumna laalou e tei, mi tuang reception mung tuang swna thu kumna luai kei pun the. Mi tei luai bam sini program khou lam theilayna wedding feast twmei kakhut mei chamdan chuyna chamdalou bam e. Mi kata ni meic gaymei tat pat mak nga program ma suak chuyna suaklou kho twmei ai ta leaders na bam zang rui reyliang khou ma karehlou tuang the. Ta thu aniu tuang duanna kumna tat gulou kho, mi khou duanna kat guloumei Kaipouc Ravguangc khou masilou khang aniu tuang leader Pulau Lungpu rui kumna mi tuang bam guang a ravsuai suailou pu di tho. Kaipouc kai rui, nowpouc kai rui saloumei tuang theilayna, latkaeng saeng ni salou o, nang sa nimei salouna kalumlou o, sam zaeng khou rui na saloumei tuang the. Dai thau chak mang hei la sa bammei hei. Kum sw tiki, kakaipouc tuang request, kakai tuang request mei zaeng khou rui na sa bam tuang e. Neilou the. Buan le ning ta, srimei ram neilou di the. Now suan pou salou reymei nunc khou ta ningtow e. Reverend J G Dinthuiang, New Zeliangrong ni khou now suan pou saloumei reymei the. Hei tang da khou MP Reverend Namthiu Rey, mei hei ni now suan pou saloumei pu the. Jihudimei rui na Wednesday nung hei now suan e na sa e, hei now suan sa e tu e. Mei zaeng rui dai ni, tingkum 1993 kum March tarik 10, Wednesday nung now suan tuang the. Now suan mak khou neihlamei tuang ning e. Charynmei ram neihla ning e. Kanei neihla mei ni, mei ri mei ram mei ni. Neihla sa ni the. Kumna pou, Razian pou rui na now suan bam guay khou sa e. Guiphuap thin twna nui makmei mak ge na sa e. Mei tei kumna now suanmei guay neihla makmei mak ge na kum salou bam khwan e. Neihla hak e. Kumna sai hei aniu tuang pastor, Reverend N Kamei rui na, now suanloumei khang ta ni thuanc ku ding e twna salou nimei tuang the. Kaniw guay rui na tingkauh thangc ta rey bam khwan sini, kaniw tuang successor nai na ta kasun chuina swlou bam thuanc ku the. Nowpei sw bammei, nowpou sw bammei, nowpou kaikhunc, nowpei kaikhunc guay ta ni neihla e twmei hei kumna salou nimei tuang e. Reception twmei mei gayna thay the, lou guanloumei tw tuang the. TBC mei khang guan tei hei lou guanlou tw tuang the. TBC mei pui thi pang le, permanent worker twna duan twmei tuang zanc hei hi dai ni lou tho. Men Society, TBC mei tuang Men Society kaguay rui ni duan zanc hei Men Society zanc pheilou tho. Bioi bu halou tuan tho. Kumna TBC mei kaguay rui na duan ti hei neihlouna kati hei kumna welcome swloumei tuang the twmei hei swlou nimei tuang the. Kumna sei hei akai guay kai lu hei ngamv kai khang timei tuang the. Ngamv kai tuang chairman nai ta, zauc suina zauclou o, piu suina piulou o, swzin swlou o, nunc tuamei twmei ti hei sa kaluaina kumna salou nimei tuang the. Kumna kadai sinei lou dimei thu, TBC mei khamei pui bu the, neihla the. TBC mei tuang population bu pu the, neihla ning the twmei hei mei tuang la the salou nina the. Kumna meic gayna khou Ravguangc ta suaihiamloumei tuang service sw khang, lou guanloumei tuang, kaikhunc khou, TBC mei khang, meicpui tiu khang, meicpu tiu khang, aniu meicpu nunc kaguay khang, meicpui nunc kaguay khang kasing bu kum khang ta Ravguangc ta thuanc kulou khou kata khatna dina kalumlou ni the. Jehovah Ravguangc, Alpha Omega Ravguangc, Eden pikuan khou nang rui na damclou khou ta thauna, kaikhunc sw khang damclou khou thauna taw nga nang damclou khou ta bammei tuang kummei tuang the. Kumna duan ti hei bammei TBC mei khang lou suina aniu lou guanloumei tuang the, neihla neihla na lou guanloumei tuang the. Men Society khang buan ti neihla neihla na lou guanloumei tuang the. Ning ti hei TBC mei Women Society khang neihla neihla na lou guanloumei tuang the. Kumna neihla na lou guanlou the twmei tuang program hei mata khat duina aniu sin bam puni e. Kaguayna hei na hymdaihmei khang swlou pu tho. Meic na kata na ta nang tuang bumaengc than rui bam chamlou pu tho. Kahaw rui lui mak sa lung khou nang tuang bumaengc than rui lamluailouna, sa suan bammei, taanc rui bammei kaguay hei nang hym khang taanc pat rui pat nuh khang nang tuang bumaengc than rui khalou pu tho. Pentecost tuang mei kaimei tuang bumaengc thanmei twna aniu meic gayna lungning khou bam chamlouna, tii neihlamei ta tii tiklou pu tho. Jisu zanc khou nai e. Amen. Kumna the, aniu tuang former deacon rui na kalum chuina kalumlou kan the. Kumna, sai guang khe kumna bam ma kumna dungc padi the nim zau the. Benedict saloulou nimei, Reverend Taziang Kamang Kamei, sakhwang swmei pastor ta bam khatni tian zialou namei khou kalum guanglou khang pu. Nang khang ni bamlou bam the puya. Masei gaymei twna ram kakun nina dungc bammei tei ni howlou dat tak mak dat twmei ni nai twna the. Ma, aniu ganv thumh dungc chamlou khang khou sa ya. Ai the. Aniu mi gayna kumna, reception tuang mung the, mi zaeng rui na mi gayna, kum san cho. Tension naina ramh ma sw rui khou, feel free sw khou, kumlana, kena kum khwan e ti ai, aniu khang, cha luan bam nunc tu rui ni the, zauc laki, how kari bam cho ramh cho twmei ta zauc laki, cho dui ni ni kumna, nangniw, zat chuina zat la bam ta, kaluaina zat la khou, mei gaymei, neihlana kumna the, aniu, sei kakhun than thuloumei, nai ti hei, reception sw chuina swloumei, neihlam tuang kadam ma mi gaymei kumna free swna kumna lan cham khou twna kumna karian ni tuang the. Mathangc khat tei kumna takai da khou, special song, aniu kaina swmei Mister Elaibi, Riammei. Hei rui kumna guang laalou pun the. Thanna kumna kaganv tiilou the. Check, check, one, check, two, check. Chaibung kanei di a, abiang khou congratulation ti ta kan tuang the. Ai rui na lu kanei phungc la kan e. 90s dau tuang sai kummei timei khang ho lu gaymei hei peyna nai e. Zaeng khou abiang khou love song swna salou kan e.